Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. At nga malim ti Huwebes, 9 ti mabilang iti bulan ti Nobyembre 2023. Dahil rin ti programa tayo, Tinapalabas. Ipagan niyo ni Robert de la Cruz, kadwate ti technical control ni Maki Agustin. Tapno idanon mi ti pakabuklaan ti programa iti daytoy nga malem ket awisen dayo nga agdadanggay tayo ti lasud ti maysa nga oras para iti panakaibasa ti sabali man na surat nga naipatulod iti programa tayo nga nakaipalaunan tinapalabas iti biag ken ayat. Terugyan, nga basahin may lulkiben dito nga surat, agyaman tayo karili sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipod di Bakersfield, California, Estados Unidos. Kastapay, nga agyaman tayo ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte, nga madanin nga mapan ni J. Balasio Taaw, partikular po di Islati, Hawaii. Agyaman tayo pa Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technician tapnorno senda tiyan yaman na problema tiya aircon tilugan. Tipugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose Masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Pagyaman tayo ni Dr. Alan Taylan, manibod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Z. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, ket yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Z. Flores Street, Lawag City. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns iti babae kas tameten iti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Padayawan nga ibasa iti daytoy nga malim. Ket surat ngin patulod ti maysa pagayam nga kayat na iti paawagan iti Nagan Asotero iti tangatang. Naisagudo iti surat ni pagayam ti Asotero. Tinapalabas ko Manong Robert. Tinapalabas ko, Manong Robert. Jack nagawidan panagarubos digiti luwak. Ngamin kasla nagbalin man na presko digiti pasamak. Bayat ti pananglagip ko kadakwada. Nga daytoy ket kabuybuyon, kabulbulon. Ti panangimaldit ko iti daytoy a papel. Nga inusar ko iti surat ko. Ngem kasangwanan na pagayam ko kablawan ka iti nagasat ngal daw mo. Digiti so amin nga kaduam, edi daytoy nga programa. Kang runaan na pa yung kablaawak, digiti padak nga dumdumig kinagbuibuya. Nasapay ko mate, ti panang ipasit ko iti daytoy pakasaritaan ti biyag ko. Ket agbalin nga adal ken sursuro. Aglalo ket sa anunay nga napintas. Tinagbalin nga pagtingken pasamak, tinapalabas ko. Kada kami agkabsat, babae ti adjek, nga daytoy ket ni ading ko nga divina, Manong Robert. Saan gawin agpada kami nga saan na nakaturpos iti adal? Babaen gapuin o gapupay laeng iti kinarigat. Ngem siya ket saan nga ta nga may bilang nga gapu ti kinarigat no diket ti kinasukir ko nga inanak. Inikandak ti gundaway dagiti naganak kanyak. En sakripisyo dati kabsat ko ani divina. Tapno siyak ti makapagadal. Ngem saan ko nga inikan importansya dayta nga pamatig wenno panangisakit na kanya. Ken kastamet ten tinagbali na sakripisyo ti kabsat ko a babae. Nagbalinak ket di nga walwal, ballog, gastador, bayat iti kadak iti sekundarya. Nga rason nga maikadwalae nga tukad ket jakpay na ilepas. Ngamin kabsat adaddamet idin ti panagballog. Adaddamet idin nga digiti barkadak nga mas inaunang imiti siyak isursurutek. Isu nga nagdesisyon digiti naganak kanyak nga pagsardingin dak. Kenuri siyak, kinaykayat kumetten, tinagsardeng gaputa. Talaga nga saan ko nga mayulo ti adal. Ken mariknag idi nga mabalin nga maikarunukunak iti sabali abisyo wenno aramin.
na matulungan nga kiti aramid ti ama kiti talon. Saan kabsat? Napipiyapay ti kunada nga taraken nga baboy. Tamailako no dumakkel. Ngem siyak ama pakpakan nga dimet mailako wenno awan ti kasukat. Ti sakripisyo wenno panakpakpakan kanya dagiti naganak kanya. Adadakit di nga ti kabsat ko nga ni Divina. Ti sumursurot ken ni tatang para iti aramid iti pagtatalunan. Ngano da duma, talo da payen, karaman ti inak, Manong Robert. Idinto nga siya sapsapulek ti nakairwama kiti eskwela, ti kaadda iti barkada. Kabsat adadapay nga naigamerak iti bisyo, kang runaan na iti arak. Ket tinggaren nak ti inak wenno ti amak. Ingarak digitoy wenno pagsakwa kida iti dakes. Wen mano, talaga nga sa anak nga maarimen wenno maanupi nga agbalikas iti saan na nasayaat wenno dakes kada tatang ken ni nanay. Ure ti kabsat ko no kasta nga isakit na digiti naganak kanyak ket layatang. Adda pa iti gundaway nga natungpak ti adingek nga ni Divina. Gapu iti panang sukir raw wenno panang kontra na iti panagsaok iti dakes kadagiti naganak kada kami. Nga ditoy nga nagsangsangit. Ditoy met manong nga kinamatnak iti badang ti amak. Wen mano, naalak met laeng tinagbuteng ket nagtartaraya. Ngemidita makitak nga saan nako nakamkamaten, simpukak iti may nga kalidaan wenno nasamek nga kalidaan. Ket dita nga nagpalabesa. Ngem di madanon ti agsipnget, napangkusinarak digiti barkada. Naggiinom kami. Nagbalinak nga nakakatkatawa idi istorya ekti panangkamat kanyak ni tatang nga iggem na ti badang wenno buneng. Gaputa makapungtutak iti adu akan tiyaw digiti gagayim ko. Pinanawa kita ti paggiinuman. Rabi idetan Manong Robert. Ket ditoy nga inubur-ubur ko ti mismo abalay mi. Wen mano, rimwar ni tatang ay gem namanen ti badang. Ngem ditoy nga binalaaga. Nga no umasideg ket baragek iti buto wenno bato. Uray no addan daytoy iti buneng. Desidido akidi namang dangran iti amak. Gapu iti panangkamat na kanya kinadakit influensya tinasanger, Manong Robert. Inanawa ni nanang ket inserrek na ni tatang. Jakmet, nagsardeng nga nang ubur iti balay mi. Agingga nga nagikikis ti kabsat ko ani Divina pakairamanan ni nanang. Ket immarayat digiti karuba. Nakitak nga adda ti sumagmamano nga nakaigem iti pang-or. Pakairamanan nen digiti opisyal ken barangay tanod. Nga daytoy manen ti kinabuteng ko Manong, ket nagtartarayak met laeng nga immadayo. Napanag natimat na di maysa kanang kakabsat ni nanang. Ngaminam mo kasaan na makaumay ti amak, iti pagteengan ti ulitig ko. Ngamin ket kagurgura da. Sipud pan nakaikamang ti amak ket kinagurguran digiti. Naganak ken ni nanang pangaramanan digiti kakabsat na. Gaputa saan da idi akayat, nga iso ti maasawa ti inak. Daytoy ti rason Manong nga narigat ti biag mi. Taamin digiti daga wenno sanikwa da nanang. Awan ti naipaay iti inak Manong ko. Dito'y kabsat nga, inkarigatan da ti maka gatang iti sang kabasita daga, nga iso ita ti nagtakderan ti balay mi, Manong Robert. Ngem idi agangay adda nga tantalo nga aldaw ko, nga agnana edi ti ulitig ko, imay ni nana, agsangsangit. Agawid kan sotero anak ko, agawid kan, dumawat kay ti pamakawan ni ti amam. Narigaten no agnanayon laing nga kasto ti sitwasyon ti biyag tayo.
Narigat ti nariribok nga pamilya anak ko. Pakaasi ti inak. Gapoy di asik ken ni Nanang Manong Robert nagpakada kiti ulitek ko. Ket kinunak nga agawid ako ni ti Balaymi. Nupay kasta manong si sasagana ak. Nukas pagarigan tadang rannak ti amak. Ket nakasagana ka mang subbot kinkwana. No, aramiden na data. Tinauray ko nga saan na napintas nga ganyadas ti amak inikadda kiti Balaymi. Saan kami latta nga gininuni uray no agdindin na lapos kami. Nagtultuloy met ti kinabados wenno kinasadot ko. Ken ti kinamanagibarkadak wenno pan nakibungguy ko kariti kapatadak nga padak nga kasla sabidong ti lugar iti daydi agundaway. Dito'y kabsat nga nagpanpanunutak. Kasla mapanunot ko metidi nga maditi araramidek. Isu nga, sinursurok ti nagmaneho iti tricycle. No adda digiti nakaparada nga tricycle nga pasada iti barangay mi. Makipakaasi akit aking kukwawin no ti driver. Manon, siyak man ti mapan mangitulnog. Tapno mapraktis ko ti agmaneho ti tricycle. O sige, basta agsubli ka nga dagos ha. Ken sigurado yun nga awan ti inom mo. Amok nga mamartek ka. Kaadwan niya kasta ti balikas. Dahil agtagikwa wenno tricycle driver. Paggugusto damit manong no kasta nga sublatak ida gaputa. Dita nga no daduma agtutong itda wenno saan kara ikrus. Kabsat ko. Paggugusto una idi agingga nga nasansandeta ket nakabisadok tinagmaneho iti tricycle Manong Robert. Balaymi adda ni tatang iti mismo nga taltalon. Dinto nga ti kabsat ko nga divina ket napannagnating iti utong nga iso iti pangmalemmi Manong Robert. Nanang, nadaman kwartam dita ket. Ited mo man kanyak ta mangalaki ti lisensya. Lisensya nga niya. Mas daaw nga sa ludsud ti ina. Lisensya nga maneho Kayat ko ti agbaling nga tricycle driver. Sa bagay yung manay metin ti edad mo. Sige. Bayam ta mangalak to ka dete ornong mi kan ni tatang mo. Ngem, ibagak medlay ti amama. Amangan mo, siyak ti pabasulin na no. Maamo na nga kurangin ti ornong mi. Saan mo latan nga ibagbagakin ni tatang? Amok saan ang manamong di jay? Saan nakakaykayat ni tatang? Balikas ko. Pamatim laeng data. Sindumet aya nga amati manggura iti anak na. Balak sila no adda ti pakaigapuan na. Si kakit nga min sotero. Ultimo ti sadut mo. Inaramid mi amin nakabalinan mi tapno makapagadal ka. Yaman niya pinaramid mo. Sa ita, saan ka niya agadal? Di mo man lamot itumulong. No tinggaren da ka, umingar ka. Wenno, kakinabil wenno, kadinnangran mo pa yun ti amam. Aramid ka dimit ayat tinasayat nga anak ti kasta anak ko. Balikas ni Nanang. Medyo nagkirpaak gaputa. Adda nga ron ti kalikagom ko. Saan na kasi mong sungbat ngem pinagsasarunok ti sennaay ko. Nga kasla agbababawi ak kariti aramid ko gapu iti panang isidir ni Nanang. Bareng kinunak no maayayo detoy. Ketitid na ti kantidad ka sa pulak. Tapno makaala kiti lisensya ka agmaneho. Manong Robert. Ko. Adda idin dananang kinitatang iti mismo nga kusina. Manarimaan ti panagkapeda Manong Robert. Kas gagangay, ti marigrigat, umanayen ti kalibban, nga ikape, pamitpiri ti bisin.
Gapot sumalog manin ti ama kiti pagbangbangkag wenno taltalon. Ditoy nga nangig ko ti pagsarsaritaan da isu nga saan ka nagdiretso iti ayanda. Ay lakay. Mangibagbaga dito barumi ti kwarta ta. Kaya't nakano ti mangalay ti lisensya ng agmaneho. Balikas ni nana. Nangig kulat tati, balikas ni tatang akasla makapunto. Lisensya ng agmaneho, mangisarsarak tupay deta. Amanganta, mapan na isalda ti tricycle nga, ipasada na sana yinom. Weno saan na barte kag pasada kag may itapwak na. Sino ti bang pagas? Sino ti bang patarimaan iti? Usarin na no, di datan tumit lae. Kinunana, kayat ko idi ti sumungbat tapno ingarak ti amak no pay bigbigat manong Robert. Ngem nagpalabesa, amanganta makumbinsir met laeng ni nanang ti amak nga mangipaay iti kantidad akasapulat ka. Tirikep tiri daw, ti sila da pagturturuga. Ngem napasnek ti panangdingig ko iti saritaan ti amak ken ti ina. Pagustuamon barbaring no isu iti pakariknaan na iti rigat ket agbalbalin. Amon ti tao no adda iti mabalin niya kalikagom na ket dita nga maadal na digiti kamalina amang tagbalbalin. Balikas ni nanang kas pananggutigot na ken ni tata. Sige, makaamu ka. Ngem nukas pagarigan tanda pa kaisarsarakan deta balyudong na anak mo. Di naktubabalaway. Pinalagipang ka. Nakitkedak ngem gabuta kalikagom mo kinadda pamatim nga agbalbaliw pa iti malasatanas nga anak ko. Anak ta. So nga, sige ikam. Ikam da mga alat lisensyada. Makaamu ditan no, anya ti mapasamak na. Sige, baba na ko. Yawat mo man dito nakabalaya buneng ka. Ibarikes ko tumapana ko nito taltalo. Tabak ti tambak itata. Maray panin ito sa mabigat. Numamuriski ka ba? Agmal man. Kinuna ni tata. Idi makalikod ti ama kung numalpas na nga ibarikes ti buneng ket nakalikuden nga trumwar. Iti ruangan ti kusina may. Nagin inaya da karimwar. Imma sidegak kininana. Nilamlamyong ko ti inak. Inararakop ko nga, kinunkunak ka. Epektibo ka gaya magayim nanang. Nakumbinsir mo ni tatang. Ano tikayat mo sa uwan? Napayak kayo na nga dingdinggen. Nagyanak di talikod tirikep nga mang dingdingig iti saritaan nyo. Ket itay makumbinsir mo, tanda niyak lagi kiswen no lumagtong amangan lumadlaw da. Nagkatawa ti inak manong Robert. Talaga nga sika nga ubing. Adula unay ti ammo. Sige. Isino ayat ti kadwa mamapan iti paglisensyaan. Adagayen ko ditangad am ammo na sadyay. Kinawan ti danag, sigurado nga makaala. Medyo dakil na ti gastos gaputa. Pasuksukan mi kano ti. Ti pagalaan ti lisensya. Adda di kitay fixer ako na adananang. Isuda ti mangilakad. Kasta ayan. Sige nga ro. Manong nga ro ti masapol mo. Ika na kiti nasulok ka sa ngaribo. Mano ti surok ti sa ngaribo? Kit sa ngaribo 5 gasot. Ano iso? Wenno saan? Sa ngaribo 2 gasot. Mano ti kayat mo? Ngaitid nang. Sa ngaribo 2 gasot. Wenno sa ngaribo 5 gasot. Sus ako. Sige. Ikang ka. No, madamdaman. Engka nga ro din mangi iulit ti kayo ta. Ada pagtungo ta. Lutwe kun ti pamigat. Sa paeng ng pambalunan ti amam, gaputa mapanlug manen. Agtabtab ka no ti tambak, santo agmuriski. Ket no mamuriski na ti talo, naging gatin palet. Agparaep ka no yung tunubigat. Dari surat ni Sotero kapagaya magyaman tayo kadig sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan manipod dito St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadaritrik na inyo iti bagiyo kayat yung ikonsultar iti doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street, Lawag City.
Thank you very much kani Cousin Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, na masarakan iti Balintawag Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka rin tinalaling aircon technician, tapnor no senda ti problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Kini Ma'am Elis Tamayo, iti barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo, ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururay di regisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod ka kailan mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Manong Robert, babenti tulong tigayem ko. Nakaalaak iti student permit, Manong Robert. Nga dayto din ti pagkarkarit ko. Gapo tayo sa masangwanan, mabali na mairenyuk tun daytoy. Yuray klaingen tinito di nga panawen ket makaalak to ni susto a lisensya. Gamay kumet idin ti agpasada. At dapat ket di din ti nangitalek iti mismo a tricycle na ket agpaspasada apon iti uneg ti barangay mi, Manong Robert. Uray no student paylaeng ti nasa unga lisensya nga anta kanya. Ngem panay ti panang bilbilin kanyak dagtagikway ti tricycle nga ganan nada. Sa anak agpatpataray. Ken sa anak nga agin inom bayat ti panagpasada. Amangan ta may reklamo ak wenno. Maaksidente ak. Tinungpal kumet Manong. Ngem no kasta nga planto iti malem.
Saanen nga maliklikan nga agsasango kami pakairamanan ti agtagikway ti tricycle, aggiinom kami nga mangitundan to ti sakit ti ulo, iti kabigatan na, Manong Robert. Pagkian na Manong, kasla na ay ayok digiti naganak kanya. Ngamin nagdadigiti malem nga dumagasa kiti balay. Mangidagasa kiti magatang ko nga ikan. Karigiti kalipapa wenno pagdatangan wenno digiti agsursursyon. Nakaragragsak to ni nanang. Talagamit ha. Pagkaldwen na kami ni tatang mo iti digo ti presko nga ikan. Uwen na nanang. O kita nyo. Ti mayat ti panangalak iti lisensya. Makatulong akong kada kayo. Balikas kunto sa akto manen pumanaw. Dukasta nga di isang pet ko nga masida, saan na ka makiinom? Kayat ko ti makigiddan kada tatang, ti kabsat ko nga nibibina ken ni nanang hindi pa nang rabi. Nga dito ito nga kitkitaek no anya ti reaksyon ti amak, Manong Robert. Nupay man manuno aguni kanyak si Food Daddy, panagkinarit wenno panang kamat na kanyak iti badang, makitak nga naisem. Sumagawi si umet ti panangigop na iti digo, ti presko nga ikan, Manong Robert. Dita kabsat nga, medyo nasursurok nga disiplinaen ti bagik. Ken kastamit ten ti panangipaay ko iti dayaw, kadagiti naganak kanya, kang runaan na iti amak. Naglabas pa iti aldaw na alak ko professional driver's license ko, Manong Robert. Full-time ako ni ti panagpasada. Tilaengal daw ti Domingo nga panang service mi ti motor ti tricycle. Ti agbalin nga bakasyon ko. Dito'y nga naamamok ni Elena. Ni Elena Manong ket ti balay dakit asideg ti pilaan mi at tricyclean. Agubra kas maysa nga sales lady wenno tindera. Iti maysa nga pagtagilakwan iti sentro ti ili. Masansan niya mailugan ko no kasta nga awan ti mauray na nga jeep nga pagluganan na. Umay kan Elena, ti tulnog kan iti sentro. Professional meten ti lisensya. Awin ang amangan ta ma-out of line ka. Kanayon nga may radradyo di kiti tricycle nga out of line. Kiti pambar mo nga kukwayo ti tricycle kanin tulnog ka laeng. Lukas pagarigan. Talaga si kasutero ha. Nasirib ka. Amon ti pangalkalap ka pa matalaga. Alaman laingen, agluganak man laingen ta. Maladawaksan. Dita Manong nga itulnog kunto iti sentro. Ket no kasta nga agplete ni Elena no itulnog ko ni di pagtrabahuan na. Saanen? Saan ka natan nga agplete? Basta ilukat mo tuturi daw no rabi ha. Umay kanto pasyarin Elena. Si kasutero ha. Tinadang ibagbagam bigbigat. Alan? Ada ka din kaya na yat mo? Uy, awan pa'y. Awan ti kaya na yat ko. Balikas na. Sa kuntun patarayen ti tricycle, ngem sa kasangwana na patarayek. Esmak dito iti nakasamsamit, sabay, tikidday, Manong Robert. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna nuadda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet tayo iti pandemya iti face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadagitoy nga polusyon germs virus bacteria tapno saan tayo nga
Anlain nga COVID, kundi ket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, ket babayan iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen, daytoy agong tayo. Tinagpiso naman o Robert na bayagan nga kursunadak ni Elena. Wen kabsat ko. Kasla isuti na magtalukatik, iti puso kinrikna. Ti kauna na babae nga nakariknaak iti kastoy. Isu nga tunggal rabiin o saan na ka makainom. Mapanak iti pagtaenganda. Ngemday di damo manong nakangega kiti sa anunay na saya at asarita. Manipod kaya dagiti naganak ken ni Elena. Saan damit ket di nga inverbal kanyak ngem. Nangeg ko wenno natimod ko ti balikas ti inana. Di sotero deta. Wenna. Sungbat ni Elena. Pakpakawan no deta ti maasawa. Sigurado ipirak nanto tabote ti arak na rupa. Kinunana. Nupay kasta sa andangan na igawid ni Elena ngay may nangsango kanya. Iti day di nga rabii, wenno damo ka pa ng pasyar king kuana, Manong Robert. Paspasyar ko ken ni Elena ngano da duma at dapay ket din dagiti sagot ko at tsokolate ken kuana wenno ure anya na ditan masansan met idin nga mapangko sukunen ni Elena no mumalem nga ure sa anak ko na makapasada at dalakit din boundary ti tricycle nga ipaspasada nagbalin nga naragsak ti tunggal maysa kada kami nadikket ti tunggal maysa kada kami agingga nga saan nak apinaay ket inawat na tinring-ring ko ken kuana nga ayat Manong Robert. Hindi ang tinamag ti relasyon mi ken ni Elena ditoy nga kasla sa bidong dak dagiti naganak ken kuana. Adda ti gidi kun daway nga no lumabas ti inana iti pilaan mi iti tricycle. Ket ditoy nga agpaspasagid. Tricycle driver tumet lati maasawa ti anak ko sapay lamang martek anyan tu atat gasat na aglalo no aganak dati dinusdusena. Balbalikas na kariti padak nga tricycle driver nga ditanto kabsat niya no makalikod kitag kakatawa da. Oh, sutero. Kunam, kasla di pabor ni nanang ni Elena ken ka. Kanayon nga kasta ti sarita na no lumabas dito. Di mo kumakit ngayon padasi na ilugan no kasta nga. Adda pa panan na, parang mapaamo. Kantyaw digiti gagayim ko. Ngayon binaybe aklat tayo da. Sa nga dosena ka nga anak ha. Talagang amuna no kasano ti kina Armendong Sotero. Kuna ti maysa,
Makais-isa makmetlatta. No, addaan kay ito ni ti anak. Kindi Elena. Pangasima, di na kam liplipatan. Ninong kam amin, nga kapilaam dito'y pilaan tayo ti tricycle. We, nanyakit din na ya. Aguri kayo mangkit, medyo maburibura kiti saan na pa ng gusto ti ina ni Elena kanya. Amuyo di damo kapasyarin, detan ti ibagbagana. Ibagbagana nga no siya kano ti maasawa ti anak na nga ni Elena. Amang ano, ipirak ko kano ti buti ti arak iti rupa na. Angin, tsak tumarami deta. Sigurado nga, ipateg ko ni Elena. Ayatek nga, awan ti katukad na. Isulaing ti ayatek. Talaga nga, iso ti pakarik na kiti, napudno nga pamatig gagayim. Balikas ko kadigiti gagayim ko, nga banag to nga kakatawa da manong Robert. Masapul ko mga minsutero nga imuna, nga inarim mo ni nanang na. Naglabas pa di andam. Sumurok idin nga 8 no diket 7 a bulan ti relasyon ni ken Elena. Idita, kinasaritak da ito'y, na minsan niya pa ng sukon ko keng kwa na iti trabaho na. Anya nga pa Elena no, agtipuntan, agasawatan. Uy, sutero, tila mapampanunot mo. Among mabutbute nga. Sandak nga kayat dananang kanitatang mo. Mga taya, ipaasawa da ka ti sa bali, no, yadayo da ka kanya. Sigurado nga, agpakamataya kailenan maraming deta no mapukaw kay tibiyag ko. Balikas ko ken ni Elena, manong Ruel. Nga dito'y nga umisisem sanak to arakupen. Saan niya datatang ken ni nanang ti asawaek? Saan nga isuda ti boyfriend ko sika? Masapul nga datalik mo kanya. Wen angin. Kasanong no, agbalbali wen no mapilit da ka. Balikas ko kasla maburburiburan. Saan ka din nagtalik kanyak? Kinunana. Talken ka, nga masapul ipaniknik mo. Ipaniknik mo no pudno nga iayatin nak. Anya ti kayat mo apamaniknik. Balikas ni Elena. Dituyen kabsat nga kasla simriyam nga apoy wenno naggayib-gib nga apoy tiriknak. Ipahin mo ti kinababae mo niya. Pangasim. Yakon masarkitan. Kinunak. Kagiddan deta ti panangarakop ko gaputad da kami dito ti sidecar ti tricycle nga ipaspasadak manong Robert. Nakiinlarakop met kin nakiinnagik. Rimwara kiti ti sidecar ket pinagandar ko ti tricycle. Ket indiretso ko ni ti sentro ti ili nga ayan ti maysa abasit nga in. Day di damo nga panagkanaig mikin ni Elena, dito'y nga naasot daan ang sab. Sa idbek, pakairamanan tinaunig nga anges, manong ko. Napaniknigak pa'y nga siyak ti mo na alalaki iti kinababae ni Elena. Ngemi di malpas deta nga panagin na yan, nagsangit ni Elena, ket kastoy di kiti baligas na. Sutero. Itatap mo tanik ni kamon mo kasano ti kinamatig mo kanya. Itatempay kung ti kalikagom mo. Pangaasim. Pangaasim sutero, di nakbebean. Di nakuma pagsangitin. Di nakto kumalukpen. Inarakot ko ti babae ngay ayatik nunay. Ket nagkariak. Nagkariak nga saksik ti amin pakiramanan ti Diyos. Nga isulaing ti ayatik. When manong Robert, napnik ni Elena iti panagkarig, ket nagawid kami asiraragsak.
day di nga pasama kiti nagbetan mi ken ni Elena, Manong Robert. Agingga nga, inggigir kulatta, wenno, igigigir kulatta ken kuana ti panagtipon min kas agasawa. Iti may samanen nga kaadami iti uneg ti may nalami isa kwarto, insingasing kumanen ken kuana ti panagtipon min. Total kitandaan iti trabaho kinadaan akmet iti pagpastrikan. Dita kabsat ngay manamong ket kinunana. Ibagam to nga rodin kadatatang kininanang mo. Ta, umay kay ton makisarita. Uwemet nga min. Naitalik kun ti ginababait keng ka. Amom no madanagan ka nga mapukaw ka kanya. Ore siyak madanagan akmet. Aglalo itanda na alam mo ti kinaykayat mo. Anya nga naalam mo ti kinaykayat mo. Kaslamit lay bagbagam nga, maumaak iti aramid ta. Saan ka di? Saan? Saan ka mauma? Kinagpaisunan no malagip ka. Ure agtartaray ti tricycle ngay paspasadak no wenkin mabali no may kamanin alaen. Sus Maria Josep Kasutero, huston sa ti kunan ni nanang nga, amangan no aganakak ti sanga dosena no, talaga nga agasawatan. Bagak nga rod kadatatang keninanang nga plano konti mangi kabalay ken ni Elena wenno mangi kasar ken ni Elena. Iti day di nga sardam nga nagsasarita kami ditoy nga nalawag ti rupa ti amak. Siguro ket madlaw nan wenno mariknanan nga nagbalbaliwak. Tangamin kabsat oray no makainumak sa anak ko na agununi. No makastre ka kiti balay when no makadigo sa kure kasano ti bartek ko ag diretso ako diti silid ko ket maturuga. Ngamin pan panunutek tumanen. Ti sakit ti bagbagik no agpasada kiti kabigatan na. Isu nga iturog kuntap no mainanaan ti bagik. Ngamin di pa nagsasarita mi Manong Robert kastoy ti balikas ni tatang. Sotero baro. No kalikagom mun ti agsimpa. Adda saan ka basit nga urnong ni kaninanang mo? Addan sa 3,000 deta, pangnamnamaan tayo laeng nga, igatang iti agserdi. Angin no pagkasar anak ko akit awan. Mapantayo makisarita ngem, makipakpakaasi tayo nga agtipon kayo latta. Kaya tinto na da basit maurnong tayo ta, makabalinan tayo nga selebraran ti kalaysayo. Aramiden tayo deta. Pasensya ka na anak ko. Amumet no kasano ti kinarigat ti biyag tayo. Pakaasi abalikas ni tatang. Asin no ako mga agkit-kit ti kalikagumak ket maala kon ti babae nga isu ti ragsak ko Manong Robert. Makaammo kay to ditan atang nga makisarita. Kadagiti naganak ken kuana. Aglalo ket saan da unay nga pabor nga siyak ti maasawa ti anak da. Amumi deta ta madamdamag mi nga rod. Alala, irubwat na ito di kasapulan. Ibagam to ken ni Elena ta mapantay ito into numalim ti Sabado. Ta isunto ti pa nagsasarita tayo. Saan kanto nga agpasadan ta saan tumet niya sumrek iti trabaho. Tapnon ti kasta makapagsasango tayo amin. Uwen tatang ibagak to ken ni Elena no mapangko itulnog ito no bigat ta. Bigat, nga panangitulnog ko ken ko ana. Kalmalman na, sinukon ko manen, kitintulnog ko manen iti balayda. Inulit-ulit ko nga ibaganan, kada iti naganak ken ko ana, nga iti malim ti Sabado, when umalpas pangal daw ti Sabado, ket mapan kamin, mga asawa, when makisarita, kada iti naganak ken ko ana. Kinunanamet nga wen, Manong Robert. Napalalo ti gagar ko nga mga mono anya ti reaksyon na iti naganak ken ko ana. Sinapsapak nga napan inuray ni Elena iti pagpilaan ni kabigatan na, Manong ko. Ket idita, makaasidig iti ayan ko, nagdamag akon. Naibagam kaday matlaing kaday iti dadakkel mo nga. Umay da kanton ululyen ito no Sabado.
Nagsinnaay ni Elena ken nagdumog. Makalua. Apay kas na makasangit ka. Saan da nga umanamo nga umay kayo? Makaamuak ka nun no sumangpetakin ka. Bueno saan? Makaamuak ka nun no sikat ipilyek bueno isuda. Anya nga ti sumbat mo? Anya ko mangharap ti sumbat ko? Ipasangop ka di king kadakwada nga sikat ipilyek. Balikas na. Sige, aglugang ka nga ro din. Aglugang kan tay tulnog kan iti trabaho. Kabidi-diday dingal daw, Manong Robert. Panpanunutek ti saan nga yanamong digiti. Naganak ken ni Elena nga mapanmin ululyen wenno as-asawaen. Agingga nga nadanon ti malem. Dito'y kabsat nga napangkusinukon ni Elena iti mismo nga pagtrabawan na. Nakadesisyon na kidin. Gaputa kas diti desisyon digiti naganak ken kuana. Yawid kun ni Elena iti balemi. Makaamun no anya ti agbalinagasat mi. Tinapateg, maikutakon ti babae nga kapapatgan iti biyag ko, Manong Robert. Inyawit ko nga ni Elena iti balay mi ket nasdaaw di iti naganak kanya. Maarikat tut da, Manong Robert, aglalo ken ni nanang. Aping inaramid yu ti kastoy. Di metaya, inbagaan miken kan si kasutero nga, ibagam ken Elena nga mapantayo as-asawaen men ululyan iti Sabado. Imbaga na nga rin ka naganak ken kuana nanang, saan da ka nga umanamong? Makaam ka ni Elena no, siyak ti pilyen na when isuda. Kit, siyak bet ti pinili na, so nga inyawid ko na, anyapay ko ma. Patasin da ti agaramit ti dinasayaat da. Uy, saan ka? Kaskasta anak ko. Kaasyam ni Elena. Noan niya ti aramidim nga may kontra ka digiti naganak ken ko na pakasairan na may pakadaksan na. So nga, mupay kasta, mapantay tulad ta. Ala. Sige. Ta isaganak ti silid mo. Isaganak ti pagturugan nyo ken ni Elena. Mapangkayon mga ni ti kusina. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan.
napalabas ni biyag kinayat ni pagayam tayo Sotero. Anya ti agbali nagasat ni Elena, edisidong ni Sotero. Ni Sotero, agtultuloy ka din, ti panagbalbaliw na, kitagbali na may isa nga nasimpet, nga naasawaan na lalaki, papagayam. Ito nubiga, tawisin da kayo, nga kadwami manen, tapno ituloy tayo, nga basahin ti surat ni Sotero. Dahil di bagayam yun ni Robert de la Cruz, ni technical control, ni Maki Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes yu amin sa pada papagayam, agyaman kam tingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.